Huriani Tuhan, nenolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus. Adorang sohita tangin hata ni Tuhan di bagasan pertikienon nagabi patugun haporsyota martang yang mahita. Dame ni dibatana sumurung siyan salu na roha ima mangaramoti akati ate dok pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Hata ni Tuhan na laho si parsajarata di bagasan partikienon songon patugun haporsyata di enek mesan buku barita nauli na sinurat di si Yohanes bindu 5 mamuka mesa na sada masuk sa tuay siya rak mahita majahasa salpuni adong ma pesta ni halak Yahudi jadi nakok ma Yesus tu Jerusalem. Jadi adong ma di Jerusalem dilabung ni harbangan biru-biru paridian sada margor Bethesda angu di hata Heber 5 do sopo-sopo disi marpiahad do disi torop halak na hasita na mapitung na sarion na tiarapon aka na paimahon hagugusang niyaki ay suru-suruan ni dibata do tuat marubas-obas tu bagasan paridiani manggusang aiki asa na parjolo bongot di hagugusang niyaki gabi malum do manang dia pesahi na lohot ibana alay adong madisisa halak ng 38 tahun liling na marsahi dida Jesus ibana piak disi jala diboto ma nang pola liling ibana disi gabi ni naman do ibana neng malupo jadi didok na marsahi tima mangalus ibana iya alituan dan adong paruhokku na manugu au tu paridiani dihagus sang niyaki ay madok rodo pe au nunga di juluani na asing au mejo dungini na jesma mado ibana hehe maho hidak malagem merdalam maho jadi pitor hissa majol may dihidak malagem ma las merdalam ma alay arisabat do toho na sadari ido pajahon Huria na inolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Adong piga-piga hal na pasti na niadupan sa najolma. Manang namora ibana, manang napugos, manang parpangkat, manang nasoparpangkat. Ahamay salah satu na parsahito. Na pasti salu na julma na di portibion hadu marsahi manang songo dia berumang di parsahito na jala na pasti anggo julma na marsahit na diigil ni rohana hamamaru manang na poso pe ibana manang na matua na pasti diigil hamamalum sa parsahito alini ragam do di ulahu julma di bagasan pargulon na asa dapo na hamamalum sen salu na kaparsahito naroto pamatang bahkan budang dojon masih sonarion menghalalkan segala cara termasuk meninggalkan haporsyon na asal mamalum parsahito na isarana sahih dibani matu dokter dan malu marubat tuta manang mardah nah damang denang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na satu hita di apala partikiano. Ditiki nang madapoton hari raya Paskah Roma Tuhan Yesus Kristus tuhuta hagudangan na Jerusalem. Jalarung sah ibana tu Jerusalem diboto ibana ma adong sada inganan na margoar Bethesda. Jala diboto Yesus ma diinganani disuruh debatalo suruh-suruan na manggalusak kon aiki jala salu na jolma na maridi
Ditiki habulusang niyaki dapat nado hamalumon sa parsaiton. Baka didoko di bagasan tupu jami taon langsung dia pe sakit naluhot tu pamatang na anggo nunga maridi di panggalusang niya narong ima di pedes dai pasti malu. Nah, saluhut nai pataridahon waso ni debata. Gudang do jelma narotu sa baka sampai antri istilah sonari sampai paimai-mahon na sina sampai marborni di dokol 5 adong sopo-sopo na saluk na nalimai gok sudina ingana dia kana marsayo adong nama pitung adong na papangkon lasi. Nah, di sedatiki Roma Tuhan Yesus tu inganani. Jala dibereng Tuhan Yesus maadong sahala bawa nang 38 tahun ibana marsakit. Jala nunga masaleleng ibana diinganani nang maridi dihagulusan niyaki asa maluk ibana sen parsaiton. Dak adong manobo, dak adong na peduli, dak adong na mabuan ibana asa maluk parsahito sa pamatang. Sudina marsipasompuan. Nang pesudinang julma narotu si makilala holong ni rohani debata. Alai nang gosada dan adong pataridan holong ni rohani debata. Dipakulingi Yesus ma bawa na marsahiti. Didok ma neng malupo. Suku-suku ni Tuhan Yesus takas na manulik sama dia doon na dikirim ni rohani baway takas na mangajari ahado na pinarsita ni baway na ikot patupon ni Jesus Kristus tu ibana di patorang bawa na marsahit ng 38 tahun ni masalo di do ibana ma dak adong na paruhok ko na manuguaw tu paridiani di hagugusang niyaki ay madrudup yaw nunga di juruani na asing. Nah, huyan ni Tuhan di paboton iba naman na derohana di paboton iba naman na nihirim na jala di paboton iba naman na niyadupan di iba na dung di patorang iba na salhut na adong do hape ng kerinduan ni bawa na marsaiti ng balong. Dido Jesus ma hehe maho hidak malagi merdalam maho. Nah, pada saat itu terjadi mujizat yang luar biasa. Kalau selama ini orang mendapatkan kesembuhan hanya dengan mandi ke dalam kolam itu, maka pada saat itu dia merasakan sesuatu yang luar biasa. Tanpa mandi dia mendapatkan kesembuhan. Nah, selalu naik patari dan faso di mata. Di bagasan partikiani adong ma 2 sumber kesembuhan. Na perjulo maridi tu kolam Bethesda. Na paduahon Tuhan Yesus. Nah, hurian na nolongan di bagasan tuata Yesus Kristus. So narsukun na sinukun ni Tuhan Yesus di pasatu kita. Na pasti ragam do akka hamaunon, ragam do akka parsahiton, ragam do ima akka sorimago naroto bagasan parngonota. So nari di suku Yesus tuhita dan marsada-sada neng malu po. Ahado alusta. Mungkin kita guna madoko Tuhan, mana amang pandita. Nungaraga po patupa di bagasan parngonota. Lau marubat tu luar negeri, tu Penang, tu Amerika, tu kanan asli. Damar na malu parsahitop. Nunga habis na usari ala songonon dope akka sorimago akka parsahito naro tu gelek kumanang ima tu bagasan ngolo so nari isuko tu hita ning malu po buah alus ta amang inang dang masalah pasata mo na saluk na kana nang delupa muna alay narubik ko so nari tidak
Tidak lagi persoalan apa yang sudah engkau lakukan dalam kehidupanmu. Tetapi yang terpenting, bagaimana engkau katakan ya dan amin. Alini ko tadok ko dun bagasan parang lotta. Dundok ko Tuhan Yesus ita nang malum po. Ino Tuhan nang malum doa. Nang malum doa sen salu nakaparsahito na doa. Nang malum doa yung sen salu nakaholso ni rohaku lo kaya nakasi. Alini amanginang marhiti-hiti hatan ni Tuhan di paingot salu na hitagal marsada-sada. Asa totong majalo hamamalum sen salu nakaparsahito nang taay naro di bagasan parang lotta. Siyan Tuhan Yesus. Huria nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita nasa tuhita di apala partikyanon takas di dokon ujahan ditangil di batado jojo di partigor. Ahado nanay dohono ni di batato itagaluk marsada-sada. Na parjolo sahali marhite-hite jamitaon nang dipengok tuhita asa totong makaporsyay di bata di bagasan parngolotta. Apapun yang terjadi di dalam kehidupanmu, penyakit apapun yang kau alami, persoalan apapun yang kau hadapi di dalam kehidupanmu, firman ini mengatakan kepada kita, tetap engkau percaya kepada Tuhan. Tetap kita berhapus satu di bata. Unang mago haporsyaon ala ni saluna kana masa tu bagasan parngolotta. Alay marhite-hite akan masa di bagasan parngolotta. Ikolam togudo haporsyata maka porsya Tuhan. Apapun yang kau inginkan di dalam kehidupanmu, Tuhan pasti menjawab. Tuhan pasti memberikan jalan keluar. Yang terpenting adalah engkau tetap percaya kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dengan segenap kekuatanmu, dengan segenap pikiranmu. Yang Tuhan inginkan pada saat zaman ini adalah bahwa setiap orang yang percaya itu tetap setia kepada Tuhan. Ditangion debatado jojo di partigon. Aleniko jojo hita tu debata. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Ima na parjulo. Na parjulo sahali ikot tahapor sedo ima debata siya nasa roha do pikirata. Na paduahon huria na inolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite jami taon nang dipasahat tuhita ganuk marsada-sada. Songo dia sumber kesembuhan satu-satunya adalah Tuhan. Dokter parhite yang di debatah doi pamanupon. Anggodak ala ni uhaso di debatah. Dang margogo dokter pamanup seta. Akka obat tuta. Obat-obat tradisional. Parhite ni di batahdoy pamalup pita. Ang guna pamalup pa sa sitong na di batahdo. Akadatu dan parhite ni di batay. Saulat na. Dokter obat tuta manang obat tradisional parhite ni di batah. Alay ang guna merdatu dan parhite ni di batay. Alang takas do ko di batah. Di bagasan patik na parjuloy. Ay do ko disi patik na parjulo dan jadi hita madua hod di bata. Do patik na padua hope do kodo songoni. Ani niya manginang hurian na nga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Na padua hod na iko ni matay di bagasan parngolotta bahwa sumber kesembuhan adalah Tuhan. Maka karena Tuhan adalah sumber kesembuhan di dalam kehidupan kita, maka kita hanya perlu percaya kepada Tuhan. Dan porsyai ma tudatu. Namar sahid 30 tahun dan adong maparohon ibana dan adong nagut pemalup ibana alay dung pajumpang ibadah do debata dung pajumpang ibadah do Yesus Kristus. Apapun yang dia rasakan dan sesakit apapun penyakitnya, Tuhan sembuhkan. Namangit damang dainang nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Marhite-hite hata ni Tuhanon nang takas taatusi Yesus do Tuhan dia kana marsahit. Borhas yan akka hatoranganon buat taatusi salutna. Buasa di Yesus na pola ikom makatay ito na marsahiti. Alay na diigil ni Yesus siya kita salut na marsada-sada.
Mungkin kita di dalam kehidupan ini nunga jarang maka tayo di bata. Mau marsahit kita na langsung mata pikiri dia do dokter no malo. Dia do rumah sakit no baga. Dia do diet no jago. Ale tayo ma pangobati no jago sen saluna di bata. Ale niya manginang doko kamu na di bagasan ngolumuna. Doko kamu na di bagasan hapor siya muna. Didakon ni Tuhan Yesus hita ganun marsada-sada ng malu po. Doko kamu ng malu matuha. Nang malu mo siya parsoryakku. Nang malu mo siya parsahitokku. Nang malu mo siya nakapersualakku. Por siya mahamuna. Tukdo debata pamalu pita siya nakaparsahito ni. Hapor siya debata sa nasa roham. Hapor siya iba na siya nasa pikiramu. Hapor siya iba na siya salut naka ulamu. Asa di pamalum sa luna aka holso ni roham aka sahit. Amen. Martanya kita. Muliatin mau sa banuhan namin alay Tuhan. Di asin ni roham, di dinggan ni basam, di hatang ng taripar di bagas ang ulo namin. Takas di patidur hoko holong ni roham. Tu sa dahala ng marsahit 30 taon. Buhay ba na malum sen parsahito. Salud ni alaasin ni roham dele Tuhan. Jala porsyedo kami. Namasa tubaway budo mo sa pamason mo kami. Na diigil ni roham. Asal matatok kay makaporseho siya nasa rohanan. Ajari kami. Asal totoo marhaposan hulang tuho sabik. Dede tu portigo. Muliati Tuhan dibagas sa Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Shalom, salam sehat. Tuhan memasuk-masuk kita sarung.